Kuv hais rau peb ib tsoom nom tswv nyob thoob qab ntuj koom haum ntiaj teb uas yog kav lub ntiaj teb no es tu txoj cai thiab saib xyuas txoj cai hauv lub ntiaj teb no. Peb muaj tsib tug me nyuam uas nyob rau peb lub pob tsuas, lub huyện Cờ Rơ Bông, lub tỉnh Đắk Lắk no. Muaj tsib tug me nyuam uas tau mus yog me nyuam kawm ntawv, tau raug luag lwm tus muab coj los hiam tuag, muab coj los faus rau nram ntug dej. Rau qhov tias peb haiv Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no, peb yog ib co niam txiv uas ruam tshaj plaws thiab tsis paub ntaub tsis paub ntawv, tsis paub txog txoj kev cai hauv lub ntiaj teb no koom haum no, peb ua tsis tau lawm. Peb twb hais rau teb chaws Nyab Laj no cov nom tswv qib siab twb tsis nrog peb tu txog tej hauj lwm uas tsib tug me nyuam ntawm no tsis muaj txoj kev ncaj ncees rau peb tsib tsev neeg uas muaj tsib tug me nyuam tau quaj ntsuag thiab tau tuag ntawm no. Kuv yog ib tug uas nyob rau hauv peb lub zos Pob Tsuas no, kuv yog ua tus tim khawv ntsia pom thiab pom zaj hauj lwm no tiag tiag. Kuv xav thov rau nej koom haum ntiaj teb cov nom tswv qib siab muaj cai txiav txim ncaj ncees raws li txoj kev txoj cai uas peb ib haiv neeg nyob hauv lub ntiaj teb no yuav tsum muaj txoj kev ncaj ncees tu raws li lub teb lub chaw. Yog tias txoj kev txoj cai tsis ncaj ncees lawm ces peb kuj tsis paub, tiam sis kuv xav thov rau peb koom haum ntiaj teb cov nej ua nom ua tswv nyob thoob lub ntiaj teb hauv lub qab ntuj no kom nej ntsuam xyuas txog peb haiv Hmoob uas nyob rau Nyab Laj no thiab. Thiab tsib tug me nyuam uas yog tsib tsev neeg no, lawv tau quaj ntsuag thiab lawv tau tag kev cia siab, peb nom tswv nyob rau Nyab Laj no tsis pab lawm. Yog li peb thiaj li muab cov lus no rau hauv daim video no coj tuaj tshaj rau nej koom haum ntiaj teb pab peb kom txoj kev ncaj ncees los rau peb tau txais thiab. Yog leej twg ua tsis yog, nej yuav tsum ua raws li txoj kev txoj cai hauv lub ntiaj teb. Yog tsis muaj txoj kev cai lawm no ces yeej tsis muaj ib tug neeg yuav los tswj hwm hauv lub ntiaj teb. Qhov no kuv yog ib tug nyob rau hauv peb lub zos Pob Tsuas, kuv hais kuv lub npe rau nej koom haum ntiaj teb tau paub tias kuv yog yawg Tswj Pov xeem Vaj nyob rau lub zos Pob Tsuas. Kuv yog tus ua tim khawv pom txog zaj hauj lwm no tsis ncaj ncees lawm, kuv thiaj li ua zaj tim khawv no thiab hais tawv tawv rau nej kom nej yuav tsum ua raws li txoj kev txiav txim ncaj ncees raws li lub teb lub chaw thiab nej koom haum ntiaj teb tshwm txoj cai no tuaj. Kuv muaj lus ua tsaug ntau thiab xav thov cai rau nej ua kom peb haiv Hmoob tau zoo nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no thiab. Kuv muaj lus xaus li no es thov rau nej sawv daws yuav tsum ntsia pom thiab qhov muag ntsia pom txog peb thiab cev tes hlub txog peb haiv Hmoob tiag tiag. Peb nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no, peb raug luag lwm haiv neeg tsim txom thiab tej nom tswv tsis hlub txog peb lawm. Kuv muaj lus hais li no thiab nqua hu rau nej koom haum ntiaj teb nej pab peb tshuaj xyuas txog zaj hauj lwm no thiab. Kuv muaj lus ua tsaug ntau nej ib tsoom phooj ywg.